Assalamu alaikum warahmatullah, añí Ekram Ullah, aziya 30 tarík Disembor 2024, cómbaror hóbor. ARC News hóboror surhí. Rohingyar dhai ókkol ettefak óiye dé ibát ettefak gorí ham gorí zaibolla elan gorér Rohingyar elomdar ókkole. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhai Mog bagir torfóttun nelaiyé statement. Bangladecór hókumotor aros dec duniyar hañsé Rohingyalla báfa sinta goríbolla. Arkanor Gua cóororé yó Mog bagiye kobza gorí loi faijjé hoi elan Arkan Armir. Hóboror tofsil. 25 tarík Disembor 2024-or hálotor máze Bangladec Cox's Bazar Rohingya Refugee Camp 1 Kutupalongor bol kélar maçor máze Rohingyar hátiyari dhai saruwa ettefak óiye dé thaim íba sóiyi torof loi gorí zaibolla buliyóre nizor koumor elomdar ókkole elan ókkol gorí aiyé dé yó asé. Nizor koumottún hátiyar dóijje dé dhai tará ettefak óiye dé thaim loiyóre zodi has nogoré dé óile nizor koumolla ekkán becá musibot aibó dé yíanoré yó Rohingyar elomdar ókkole becá beci báfa sinta ókkol gorí aiyé dé yíanor fúañti yíana kissú hóbor neli aiyé dé. Kiyó hoódde óile nizor koumottún hátiyar dóijje dé dhai tará maçor máze ettefak óile yó ódode kemor máze kissú ocánti ókkol óiyore aiyé dé yíanoré yó kemottún becá perecanir sáte riport ókkol diyóre aiyé dé yíanoré yó elomdar ókkole báfa sinta ókkol goríyore aiyé dé yó asé. Nizor koumottún hátiyar dóijje dé dhai zodi aijjó foijjonto ettefak no dé óile Arkan raijjoré Moge gili félaibo dé yíanoré yó elomdar ókkole báfa sinta ókkol gorí aiyé dé yó asé. Lamba thaim foijjonto nizor koumor ettefaki homor zoriya nizor koum ókkol muúmikká zai no fare dé yíanolla buli ehónor thaimor máze muúmikká zai fare dé torika loi óiye dé thaim íba zodi tará no dóre dé óile Rohingya koum ókkol becá ocántit táibo dé yíanoré yó Rohingya koumor elomdar ókkole becá beci perecanir sáte elan goríyore aiccé. Ettefak óiye hoiyóre zubane hoilé noóibo, dilottúno cántir torof loi hoó foribó, no dé óile nizor koumolla ekkán ocánti dé yíanolla buli ehónor thaimor máze nizor koumor hátiyar dóijje dé dhai ettefak óiye dé hotá yían fúinnoloti nizor koum ókkol becá kúcit accíl dé yíanoré yó koume elan gorí aiyé dé yó asé. Ehónor thaimor máze kemor bútore zodi ettefaki no dahá dé óile, no dé óile kiyólla ettefak maçot lami goijjé dé hoiyóre yó perecani ókkol zahér goríyore aiyér. Yían óiye dé kem riport. 29 tarík Disembor 2024-or hálotor máze Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhai Mog bagi ókkolor torfóttun statement nelaiyóre aiccé dé íbar máze Arkanor mamlaré siyasi mamla rasta loiyóre ham gorí zaibo hoiyóre Mog bagir torfóttun elan ókkol gorí aiyé dé yíanor fúañti yíana Arkan raijjoré Mogor torfóttun sáf gorí kobza goríyore cántir torof loiyóre hár koum ettefak gorí táki fare dé torika loiyóre ham gorí zaibo hoiyóre Mogor torfóttun elan ókkol gorí aiyé dé yíanor fúañti yíana Bormar decítta ókkol loiyóre yó mili zuli ham gorí zaibo hoiyóre yó Mog bagir torfóttun elan ókkol gorí aiyé dé yíanor fúañti yíana Arkan raijjoré Mog bagiye kobza gorí fare dé yíanoré yó tará elan ókkol gorí aiyé dé yíanor fúañti yíana ehónor thaimor máze Arkanot becá ocánti ókkol ói ailé yó kissú thaimor bútore cántir torof loi goríyore hár koumor manúic ókkolore cántir torof loiyóre azazi diya zaibo hoiyóre yó tarár icá mozin zana zadde yíanor fúañti yíana Mog bagir torfóttun Rohingya hoiyóre honódin Rohingyare estemal gorí aiccé dé nái dé yíanor fúañti yíana hár koum ettefak gorí táki faribó hoilé yó Rohingya koumolla honó Arkanor máze facility nái dé yíanolla buli Rohingyaye becá beci perecani ókkol zahér gorí aiyé dé yó asé. Military council loiyóre China loi has goijjé dé yíanor babote yó Mog bagi loiyóre yó China loi ham gorí zaibo dé yíanoró báfanit asé hoiyóre yó Mog bagir hóbor ókkolor máze lekáleki ókkol gorí aiyé dé yíanor fúañti yíana cántir torof loiyóre Arkanoré tarár torfóttun ham gorí zaibo hoiyóre yó Mog bagiye elan ókkol goríyore aiccé. Yían óiye dé Mog bagi report. 2016-2017 mazé Arkan raijjor Rohingya Musolman ókkolore hókumot Mog ókkole miliyóre jinosaid gorónor zoriya becá-becí Rohingya ókkolore Arkan raijjor bútore cóhid gorí félai baade 10 lakor uore Rohingya ókkolore Bangladecór zobinor uore durai diyé dé Rohingyalla buliyóre dec duniyar hañsé Bangladecór torfóttun elan gorí aiyér dé Rohingyar wafisir mamlar babote dec duniyaittún suk di ham gorónnan becá-becí zoruri hoiyóre Bangladecór hókumotor zimmadar Josim Uddinor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana NTF soli sorbaror boiçókot mocra gorí aiccé dé íbar mazé yó Rohingya Musolmanor wafisi dó Rohingya cántir babote dec duniyaittún becá-becí báfa sinta goríyóre Rohingyare modot goríyóre Rohingyar wafisir mamlar ham gorí zaibolla buli Bangladecór torfóttun dec duniyar hañsé elan ókkol goríyóre aiyér. Lamba thaim foijjonto Bangladecór zobinor uore Rohingya ókkolottún táka forer. Rohingya hodin Bangladecólla becá fuñzá boni giyói dé yíanolla buliyóre Rohingyar wafisir mamlar babote dec duniyai beggúne miliyóre cántir torellói gorí zaibolla buli Bangladecór hókumotor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana UN ejensir hañsé yó Bangladecór torfóttun elan ókkol gorí aiccé dé íbar mazé Rohingyar wafisir mamlar ham joldittú joldi gorí zaibolla buliyóre Bangladecór torfóttuno elan ókkol goríyóre aiccé. Ar dhákor torfóttun Bangladecór furana zimmadar ókkolor torfóttun elan ókkol gorí aiyér dé íbar mazé Arkan raijjor mazé Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkolor torfóttun Arkan raijjor 80% foijjonto kobza gorí loi faijjé dé yíanolla buliyóre Bangladec loiyóre Mog bagi loi milizuli ham gorí zaibolla buli Bangladecór furana militari zimmadar ókkolor torfóttuno elan ókkol gorí aiyér dé yíanor fúañtiyana Rohingyar wafisir mamlar babote yó Mog bagi loiyóre Bangladec loiyóre báfa sinta gorí zaibolla buli ehón hókumot asé dé íbar hañsé furana zimmadar ókkolor torfóttun elan ókkol goríyóre aiyér dé yó asé. Yían óiye dé RFA riport. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkolor torfóttun din bodin Arkan raijjor uore operecon lorai ókkol gorí zadde íbar mazé becá-becí zita asé hoiyóre Mogor midiya ókkolottún lekáleki gorí aiyér dé yíanor fúañtiyana Arkan raijjor cóoror háñtorwán asé dé ér bútore 13wán foijjonto cóor tará kobza gorí farilé yó ehónor thaimor mazé Gúa cóororé ar mottá yó kobza gorí faijjé dé yíanoré Mogor midiyattún lekí aiccé dé yíanor fúañtiyana háñtorwán cóoror bútottún 14wán foijjonto cóor ehónor thaimor mazé Mog bagir hátot aigiyói dé yíanoré yó Mog bagir hóboror mazé lekí aiccé dé yíanor fúañtiyana tinnán cóor baki asé dé íin óiye dé Aikkaf cóor, Cópu cóor oddó Miong cóororé kessú thaimor bútore loi zaibar acát asé hoiyóre yó Mogor midiyattún lekáleki goríyóre aiyér dé yó asé. Arkan raijjor bútore hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkolor torfóttun 28 tarík Disembor házinnar thaimor mazé Gúa cóorot asé dé 562 lombor thaiyam oddó 563 lombor thaiyamoré kobza gorí loi faijjé hoiyóre yó Mog bagir torfóttuno elan ókkol gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Arkan raijjor bútore cántir torof loiyóre ham gorí zaibolla buliyóre toiyarit asé dé yíanoré Mog bagi ókkole elan gorí aiyér dé yíanoddó hókumot baniyóre cántir torof loi ham gorí zaibo dé yíanoddó fulic militari ókkol Mog bagir hañsé ói zargói dé yíanoré yó elan goríyóre aiccé. Yián óiye dé The Arkan Express News Report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.